Bonsoir tout le monde. Alors une petite mise à jour par rapport à ce qui se passe en Ukraine. Vous vous rappelez ce qu'on vous avait dit par rapport aux efforts de Zelensky d'armer la population pour aller combattre les Russes. Une mission complètement stupide et suicidaire. Là, il y a un phénomène qui est en train de se produire. Il fallait s'y attendre, il n'y a rien de surprenant. Il semblerait que ces armes-là sont en train de finir majoritairement entre les mains de gangsters, de mafieux, qui sont en train de les utiliser pour piller la population, les agresser, les violer et même les tuer. Et donc, ça veut dire que ces armes, ils sont pas du tout en train d'être utilisées pour combattre les Russes, mais pour des règlements de compte entre groupes mafieux et aussi pour des actes criminels dans les grandes villes. Alors, Zelensky, pour ne pas améliorer la situation, il a décidé de fournir des armes maintenant aux prisonniers. Donc, il veut prendre des gens de la prison, les sortir, et leur donner une arme et leur dire « Allez, faites ce que vous voulez ». Voilà. Et nos dirigeants à nous, ils trouvent que c'est une excellente idée et ils veulent envoyer encore plus d'armes sur place. Donc, étant donné que l'espace aérien est complètement contrôlé par la Russie et que les aéroports ne fonctionnent pas, l'Occident veut utiliser certainement les convois humanitaires. Donc dans les convois humanitaires, il n'y aura pas des médicaments, de la nourriture dans les box, pas que en tout cas. Il y aura certainement des armes qui vont arriver avec, qu'ils vont donner à n'importe qui pour générer le chaos. Ce qu'ils veulent, c'est des victimes. Un grand nombre de victimes en Ukraine pour pouvoir justifier une action militaire ou quoi que ce soit, parce qu'actuellement, il n'y a pas autant de victimes qu'ils auraient souhaité. Et donc, du coup, ils veulent les provoquer en créant un chaos en Ukraine. Les gens sur place disent que la majorité des tirs qu'on entend maintenant dans les grandes villes, ce sont des guerres entre des groupes mafieux. Quand est-ce qu'on comprendra que nos dirigeants, ce sont les plus grands criminels de guerre? Ils ne sont pas là ni pour le bien de l'humanité, ni pour notre bien à nous. Ils n'en ont rien à faire de nous, en fait. Et là, ils sont dans une panique totale parce que leur petit plan est en train de devenir public. Tout le monde va voir bientôt qui ils sont réellement. Et ils ont peur. Ils ont peur de la lumière, ils ont peur de la vérité. Alors voilà.